بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Жимма ирс дӀайолалур ю вай дарс. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха باب الصبر аьлла дакъана тӀекхечира вай. Собар дуьйцуш долу дакъа. ТӀаккха собар вай ма-аллара, иза стеган дахарехь хӀора дийнахь цунна оьшуш долчу хӀуманах ду иза. Цкъа собаре хила ваьлча, волуш вац стаг. То есть и собар даима хӀора дийнахь, хӀора сахьтехь цу стагаца хила дезаш ду-кх и, и собар бохуш долу хӀума. ТӀаккха и собар, Ӏарбойн маттахь сабр олу иза. ТӀаккха вай собар олу цунах. И хӀун ду хьуна аьлча, حبس النفس, шен дегӀ стаг сацор ду иза. То есть языковое значение цунна. Иштта хьал ду цигахь шен шариӀатехь сабр бохург ду, иза хьо собаре чекхвалар ду, хьайн дегӀ ахь сацадар ду хьарам динчу хӀуманах, хьайн мотт ахь ларбар ду АллахӀ оьгӀазвахийтучу хӀуманах, хьайн даг ахь лардар ду АллахӀна реза ца хиларх. ТӀаккха АллахӀ Дала боху: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا. ХӀай ийман диллина болу нах, собаре хила. اصبروا боху, собаре хила. وصابروا. وصابروا бохург хӀун ду? То есть шайн мостагӀал чӀогӀа собаре а хила. Царал чӀогӀа собаре а хила боху. Шу хуьлийла боху, шайн бакъонна тӀехь тӀех чӀогӀа собаре, керста нах шайн харцонна тӀехь собарел, церан собаралла а. Керста нах шайн харцонна тӀехь собаре бу-кх, шу царал чӀогӀа собаре хуьлийла боху. И бохург ду وصابروا боху. МостагӀа, масалан, тӀамна араваьлла. И собаре ву-кх, шен хӀума лардеш, тӀаккха шен лонаш, халонаш ловш Ӏа-кх иза цигахь, алапа бахьана долуш. И шен батӀил тӀехь, харцонна тӀехь собаре ву иза. АллахӀ Дала боху вайга: وصابروا, а шу кхин а чӀогӀа собаре хилалаш боху царал а. Цундела ма хуьлийла бусулба нах цу керста нахал собарелахь эшна. Ма хуьлийла и керста нах вайл чӀогӀа шайн харцонна тӀехь, уьш чӀогӀа ма хуьлийла вай вайн нийсонна тӀехь чул а. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا. ХӀай ийман диллина болу нах, собаре хила, وصابروا, мостагӀал тӀех чӀогӀа собаре а хила. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала боху: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ХӀай ийман диллина, тӀаккха АллахӀ Дала ийман диллина болу нахе деш ду хӀара, хӀара къамел вайна тӀехӀотталур долуш долу хӀуманаш дуьйцуш. ولنبلونكم بشيء من الخوف. Оха шу зенне зуьйр ма ду кхерамца. بشيء من الخوف аьлла, то есть кхерамца цхьана хӀуманах. Бохург ду, болу кхерам бац вайна АллахӀ Дала тӀетоссун берг. Делахь кхерамца зуьйр ду вай. والجوع, мацаллица, ونقص من الأموال, даьхни эшадарца, والأنفس, синошца зуьйр ду шу, то есть адамаш кхалхадарца, гергарниг, чурниг дӀавалар, масалан. والثمرات, стоьмаш, цаьрца, стоьмашца зуьйр ду вай АллахӀ Дала, уьш эшарца, уьш хьала ца довларца, масалан. Амма ша долу и баланаш тӀеӀиттабеш, стаг чекхваьлча и собаре, АллахӀ Дала боху: وبشر الصابرين. Кхаъ баккха ахь собаре болчу нахана. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала боху: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Баккъалла а, АллахӀ Дала собаре болчу нахана Царна ял лур ма ю цхьа а хьесап доцуш. То есть инзаре йоккха ял лур ма ю царна АллахӀ Дала. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала боху: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. Баккъала а собаре чекхваьлла, шена деш долчу зенна тӀехь, шена и зе динчунна гечдича, иза баккъала а чӀогӀа долчу хӀуманашах ма ду иза. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала боху: استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ГӀо лаха аша собарца а, ламазца а, баккъала а АллахӀ Дела собаречаьрца ву шуна. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала боху: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. Оха шу зенне зуьйр ма ду шух муджахӀидаш а, тӀаккха шух собаре берш а муьлш бу хаалц. ونبلو أخباركم, иштта шу дийцарш зуьйр ма ду. Бохург хӀун ду, аша дуьйцуш долу хӀума, и бакъдерг, харцдерг хьабилгалдоккхуш зуьйр ма ду шу. والآيات في الأمر بالصبر وبيان فضله كثيرة معروفة. Аяташ дукха ду уьш боху. Аяташ дукха ду, собар дуьйцуш, цуьнан дозалла дуьйцуш даьхкина. ТӀаккха собар бохург хӀун ду, вай элира иза лугӀатехь الحبس, цхьа хӀума сацор ду аьлла. Цхьа хӀума сацор, цхьа хӀума, масалан, иза запереть яр, цунах хьабс олу. ШариӀатехь цуьнан маьӀна хӀун ду? حبس النفس عن ثلاثة أمور. Ахь хьайн дегӀ, хьайн са сацор ду иза кхаа хӀуманна тӀехь. Дуьххьарниг. АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀехь собаре хила веза хьо. АллахӀа хьарам дина хӀуманна тӀехь, и хьарам хӀуманаш ца деш собаре хила веза хьо. КхоалгӀаниг АллахӀ Дала хьуна зуьйш белла болу баланна тӀехь собаре чекхвала веза хьо. ТӀаккха адам бала тӀекхаьчча, цунна собаре чекхвала хала ду-кх. Иштта собар оьшуш хӀума ду АллахӀан муьтӀахь хилар а. ХӀунда аьлча собаре воцуш волчу стаге Ӏамал-Ӏибадат ялур яц цуьнга. Собар оьшу ламаз дан, собар оьшу Къуръан Ӏамадан, собар оьшу Къуръан деша, собар оьшу тӀаккха Ӏилма Ӏамадан, собар оьшу АллахӀан некъа тӀехь гӀазот дан. Оцу массо а эцу хӀуманна собар оьшу. И собар ца хилча стаге далур долуш хӀума дац иза. Собар ца хилча чекхвалур вац стаг. Цундела тахана дуккха нах го вайна и собар ца тоьуш, дикачу хӀуманна тӀехь собар ца тоьуш. Собаре хила веза бохуш вай дуьйцуш хилчи, уггар хьалха чулоцуш дерг иза ду. ШолгӀаниг, АллахӀ Дала хьарам дина долчу хӀуманах собаре хила веза иза, цу герга ца гӀерташ. ХӀунда аьлча АллахӀа хьарам дина долчу хӀуманна герга ца ваха собар оьшу. Масалан, зина ца дан, гӀийбат ца дан, харцдерг ца дийца, тӀаккха Ӏеха ца ван. Дуккха-дуккха хӀуманна и собар оьшу стага, хьарам хӀуманах ша юхатоха. КхоалгӀа долу хӀума, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла адам зийчи, и шена АллахӀ Дала белла болчу балан тӀехь собаре чекхвалар. Бала кхаьччи, адам шега бала кхаьччи, и бала тӀеэцаргахь адам декъало диъ декъе. Дуьххьарниг и шега бала кхаьчча оьгӀазвоьдуш верг ву. ШолгӀаниг собаре чекхволуш верг ву. КхоалгӀаниг реза хуьлуш верг ву. ДоьалгӀаниг и шена баларна баркалла олуш верг ву. Дуьххьарниг шега бала кхаьччи оьгӀазвоьду иза. И шен оьгӀазло гучуйоккху цо муха? Я цуьнан даг чохь хуьлу иза, я цуьнан меттехь хуьлу иза, я шен дегӀан меженаш цхьаьна гучуйоккху цо иза. Меттехь йолуш йолу цуьнан, я дагца йолуш йолу цуьнан оьгӀазло хӀун ю? АллахӀ Далла иза реза ца хилар ду иза. Шена АллахӀ Дала зулам дича санна хетар цунна. Иза шена беллачу бала, иштта стаг шена АллахӀ Дала бала белчи, иштта и ойла цуьнан даг чохь елахь, иза АллахӀ Дала шена деллачу хӀуманна реза ца хилар совнаха цунна оьгӀазву иза. Маттехула гучудоккху АллахӀ, то есть маттехула гучудоккху наха шайн реза ца хилар. ТӀаккха иза муха хуьлу? Ва суна хӀун дан кхечи хӀара, суна хӀун дан хили хӀара, бохуша иштта и хӀуманаш дийцар. ТӀаккха дегӀан меженаш и гучудаккхар муха хуьлу? ТӀаккха адам делча, масалан, цхьа шена тӀе тӀараш дечу хӀуманаш этӀош, цхьаболу нах хьерабовлий. Иштта иза и кхоъ и хӀума а собаре саг тӀекхочуш ца хилар, АллахӀа шена беллачу балана иза оьгӀаз хилар гойтуш ду иза и хӀуманаш. Иза дуьххьара стаг ву собар тӀе муха, то есть бала тӀе муха оьцу цо, оьгӀазаллица тӀе оьцу цо. Ткъа шолгӀа волу стаг, собаре чекхволуш волу стаг, цо шега бала кхаьччи, ша цхьа а дона маттаца ца дезаш долу хӀуманаш ца дуьйцу цо. ТӀаккха я даг чохь АллахӀана оьгӀаз вахар дац цунна, Дала шена зулам дина аьлла, иза а дац цунна даг чохь. Я маттехула хӀума а ца олу цо цхьа а вон хӀума. Я шена тӀера цхьа бедарш этӀош, ша шена хӀуманаш етташ хӀума а ца леладо цо. Мелхо АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь волуш чекхволу иза. Даг чохь ца деза цунна и шега кхаьчна долу хӀума, кхаьчна ма далара аьлла хета, иза хӀума а дац иштта стагана хетар. ТӀаккха и шена кхаьчнарг дӀадала лаар. Амма собаре чекхволий, воха а ца вухуш. КхоалгӀа долу хьал стаг шена беллачу балана реза хилар, то есть цунна дог чӀогӀа паргӀат хуьлу кхин шега кхачарца. Шега цхьа а бала кхача а ца кхаьчна санна хуьлу иза. ДоьалгӀа волу стаг иза мила ву аьлча, иза шега бала кхаьччи, шукар деш верг ву-кх иза. То есть АллахӀана хастам бо-кх цо иза. الحمد لله على كل حال олуш, АллахӀана хастам бо-кх муьлххачу хьолехь. Олуш АллахӀана хастам беш, шена и бала баларна, АллахӀа ша иза баланца къинойх цӀанварна, тӀаккха реза хуьлу иза, АллахӀана шукар до цо. Иза уггар лекхара собар ду. ТӀаккха АллахӀ Дала элира: «يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا», аьлла. ХӀай ийман диллина болу нах, собаре хила шаьш АллахӀна муьтӀахь хиларгахь, АллахӀа ма де аьлла хӀума Ӏаддитаргахь, кхаьчна болу бала, иза лайгахь, то есть и бала лай а луш. Иштта собаре хила боху. И бала ловр бац стага собар ца хилча. И бала беача гина-кх вайна адам тахана цхьаболу нах. Цу собарах боха а бохий, галбовла, цхьаверг ша-шех тухий вуьйш верг хуьлу. Цхьаверг динах аравоккхуш волу хӀума олуш верг хуьлу. Цундела собаре хила боху АллахӀа. «وصابروا», мостагӀалла чӀогӀа тӀех собаре хила, бохург ду иза. То есть хьан мостагӀа собар деш ма ву, тӀамехь, джихадехь хьа а вина, масалан. Шийла буьйса цо йоккху, мацалла цо лов. Кхерам цунна а хуьлу, но хӀетте собаре ву-кх иза боху. «وصابروا», боху АллахӀ Дала. Аш шу кхин а чӀогӀа собаре хила. Шу шайн бакъонна тӀехь тӀех чӀогӀа собаре хуьлийла, уьш шайн харцонна тӀехь чул а. «ورابطوا». Рибат, то есть гӀароллехь латта боху, позицехь латта, гӀароллехь латта. «رابطوا» бохург иза ду. То есть иза ша рибат бохург мича хӀуманах лелош ду? Говр дӀаехкар ду иза. Ахьа говр дӀайоьхку, хьан мостагӀчо говр дӀайоьхку, масалан. Цу тӀера хьаэцна ду иза. «رابطوا» бохург ду, то есть гӀароллехь хьо латтар ду иза, позицехь хьо латтар ду иза. МостагӀчунна дуьхьал, бусулба нах ларбеш. Цунна йоккха ял йолуш хӀума ду иза, инзаре чӀогӀа. Иза а ду цу юкъа догӀуш дерг. Иштта «ورابطوا» аьлча, цу юкъа догӀуш дерг дика Ӏамалш яр, тӀаккха оцу Ӏамалш тӀехь даим латтар, иза а цу юкъа догӀуш ду. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, тӀаккха, то есть шена ца деза хӀуманашкахь ламаз оьцуш волу стаг, то есть шен хала доллушехь бохург ду-кх иза. ТӀаккха эца ма дезара. Дукха маьждиге гӀулчаш йогӀуш волу стаг, то есть дукха маьждиге лелаш волу стаг, ламазе хьоьжуш волу стаг цхьаъ дӀадаьлча, важа ламаз хан тӀе хӀотталц. «فذلكم الرباط، فذلكم الرباط», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза гӀаролехь латтар санна ду шуна, то есть иза гӀаролехь латтар ду шуна. Иза рибат ду шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа аят дӀадерзош боху АллахӀ Дала: «АллахӀах кхера», аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀах кхераро, хӀинца вай вахь мел дагардина долуш долу кхо а хӀума цо чулоцуш ду. «لعلكم تفلحون». ТӀаккха декъала хир ду шу. Иштта АллахӀ Дала элира вайга шолгӀа аятехь: «ولنبلونكم بشيء من الخوف», аьлла. والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Шу зенне зуьйр ма ду. То есть зер испытание хир йолуш ю массо а адаман. Зенне шу зуьйр ма ду, بشيء من الخوف. То есть эц кхерамах цхьана дакъанца зуьйр ду шу АллахӀ Дала. Болу кхерам бац вайна тӀетосуш берг. Болу кхерам АллахӀ Дала, долу кхерам цо изийча ма, адам хӀаллакьхила дӀадер дара. Цундела гина-кх вай цхьадолу адам, жимма и кхерам шена тӀехӀоттабелча, и панике долий, ша хӀун дийр ду ца хууш, инзаре хьал хуьлу-кх и. ТӀаккха болу кхерам вайна АллахӀ Дала тӀетессина хилча ма, вай я чекхдовлур дацара. АллахӀ Дала вайца эцу кхерамах цхьа, эцунца цхьа дакъанца зуьйш ду вай, цу кхераманна цхьа дакъанца зуьйш ду вай АллахӀ Дала. Кхерамца зер АллахӀ Дала массо а хӀуманал хьалха даьккхина. ТӀаккха мацаллал, догӀмаш кхалхарца, даьхни эшарца, стоьмаш эшарца, царна массарал хьалха даьккхина кхерамца зер. ХӀунда аьлча и кхерам тӀебеача стаганна, цунна даар дицло, цунна малар дицло, цунна долу хӀума дицло. Цхьаверг хӀокху дуьнен чу ша ваьлла а ма валара аьлла хеташ хуьлу, кхерам тӀебеанчул тӀаьхьа. Цундела и кхерам бохуш дерг мостагӀчуьнгара болуш болу и кхерам, чӀогӀа адам зуьйш хӀума ду иза. Делахь эцу кхерам ца хуьлуш цхьа а вац, и кхерам хуьлуш бу адаман. Делахь эцу кхерам боллушехь цу собаре чекхволуш верг, чекхваьлча АллахӀ Дала дӀабоккхур бу и кхерам стеган. АллахӀ дӀабоккхуш бу и кхерам, цо ца баьккхича хьоьгара цхьаьнгге и кхерам хьоьгара дӀабаккхалур бац. ТӀаккха и кхерамца зуьйр ду боху АллахӀа. Цундела ма йоккха башхалла ю-кх боху БакъаӀис шен тафсир чохь, ма йоккха башхалла ю-кх муджахӀиди кхераманний я гӀароллехь, тӀамехь лаьтташ волуш волу. Шен чохь а шен доьзална юкъахь гӀаролла, шен чохь доьзална юкъахь а, керстан гонах кхоьруш волчу стаганний. Ма йоккха башхалла ю цаьршинна шина кхерам юкъахь. ТӀаккха хӀунда аьлча важа АллахӀан дин дӀахӀотто лаьтташ ву, цунна кхерам, цо и кхерам переносить бар эр ду-кх вай, цу тӀехь и собаре чекхвалар, цунна алсам ял хир ю. والجوع, иштта АллахӀ Дала جوع, то есть, зуьйр ду вай мацаллица. Мацаллица бохуш дерг, кхузахь лууш дерг, стеган, тӀаккха даар хир дац, малар хир дац. Иза а ду мацаллица аьлча. Иштта мацалла аьлча, то есть АллахӀ йокъалла хӀоттор ю, масалан. Йокъалла хӀоттийча, цунах, и стом ца болуш нахехь мацалла хир ю. Иштта Ибн Ӏусайминс боху, мацалла аьлча цу юкъе дала мега маьӀна, АллахӀ Дала цхьа лазар тесна стагана, адамана, цо мел хӀума даарх вуза а ца вуш. Цул тӀаьхьа масал даладо цо иштта цхьа хан яра боху Ибн Ӏусаймин шай, то есть ша волчу заманехь, и цхьа шо деара боху, цхьа шо деара, и нахана иштта цхьа бала, иштта цхьа лазар кхетта. Мел дукха хӀума йиъча а стаг вуза ца вуш. Мел дукха хӀума йиъча а вуза ца вуш, иштта цхьа лазар кхетта хилла цигахь. ТӀаккха иза, и цуьнца АллахӀ Дала зуьйр ду вай. ونقص من الأموال, даьхни эшадарца а зуьйр ду АллахӀ Дала. والأنفس, тӀаккха синошца а зуьйр ду АллахӀ Дала. То есть и синош хӀаллакьхиларца, кхалхадарца, и тайпа долу хӀуманца. والثمرات, стоьмашца а зуьйр ду, то есть и стоьмаш эшабарца. Стоьмаш тӀаьххьара далийна, хӀунда аьлча цунца зер иза кӀезиг хуьлуш ду. То есть иза цхьа доккха адаман тӀехӀоттийна хӀума дац, иза дукха тӀех чекх ца вала валла. Цундела стоьмаш вай схьалаьцчи, уьш, и стоьмаш лелош болчарна и ца хилча, доккха зе ду цигахь хуьлуш дерг. Эс лелош болчарна а ду иза, и ца хилар нахана юкъахь массига массо а меттехь даьржина далахьа, тӀаккха эц пачхьалкхан ду цигахь хуьлуш, то есть экономическая хуьлийла кхеча вара зе хуьлуш цигахь ду. Делахь хӀинца и массочу хьолехь вай собаре чекхдевлча, وبشر الصابرين боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Кхаъ баккхахь собаре чекхбевллачарна. ТӀаккха и собаре чекхбевллачарна кхаъ баккхар хӀун ду? То есть АллахӀа царна ялсамане ялар, царна ял ялар. ШолгӀа аятехь ма элира: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Хьесап доцуша АллахӀ Дала бекхам бийр бу собаре чекхбевлла болчу нахана. Иштта далийра цо аятта: «ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور», аьлла. То есть стаг хьайна цхьа зе дина волчу стагана, цунна тӀехь, цунна дӀадекъа а йиш ю хьан, масалан, цунна къинтӀера ца вала а йиш ю хьан, хьайн хьакъ хьаэца а йиш ю хьан, хьайн дегӀан интисар ян йиш ю хьан. Ну, хьо собаре чекхвели-кх, хьайн цунна и дӀадекъа ницкъ боллушехь, цунна геч а ди-кх, иза даккхийчу хӀуманах ду боху Аллах субхьанаху ва таӀала, иза даккхийчу хӀуманах ду. Цундела ахь хьуна цхьаммо зе дина, даӀват хьо Аллахьан дин даржош хилча, хьуна зе дийр долуш ду, хьуна зе хир долуш ду. Ткъа зе хилар тайп-тайпана хир ду. Цхьаволчун маттаца наха лер хир ду, цхьаверг, масалан, и вен гӀертар хир ду, цхьаволчун кхерамца хир ду. Массо а чӀогӀа зе хуьлу. ТӀаккха хьо зен тӀехь чекхвала везаш ву, нахера хуьлуш долу зен тӀехь чекхвала везаш ву, собаре хьайн ницкъ ма кхоччу. ТӀаккха хьо собаре чекхвалар, иза йоккха ял ю иза. Ну, цхьаверг хьайна хьуна цо зе дичи, не только даӀват деш, а даже кхидолу хӀумангахьа хьуна цхьа зе дичи, хьайн хьакъ хьаэца йиш йолуш ву хьо, масалан, ну, хӀетте геч ди-кх ахь цунна, цунна и дӀадекъа йиш йолушехь. Цунна ял йоккха ю, Аллах Дала ма аллара: «فمن عفا وأصلح فأجره على الله». То есть геч а дина, шайн юккъахь дерг тадина болчун, цунна ял Аллахьан тӀехь ю-кх аьлла. То есть Аллах Ӏазза ва Джалла цунна лур ю-кх ял. Цунна ял ялар Аллахьан тӀехь ду. То есть йоккха ял ю бохург ду иза. Но иза Ӏелам наха боху, иза маца ду хьо къинтӀера валар дика стагана, хьан гечдар. Нагахь санна хьан къинтӀера валаро иза шен хӀуманах юхатухур валахь. Амма хьо къинтӀера ваьлча а, ца ваьлча а, цунна бен башха а хетар дацахь боху, тӀаккха цунна вер вац, хьайн хьакъ хьаоьцур ду цуьнгара аьлла. Иштта элира Аллах Дала: «يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين». ХӀай ийман диллина болу нах, то есть шайна тӀекхаьчна долу хӀуманашкахьа аша гӀо хьаьнца лаха, собарца. Иштта ламазца, баккъалла Аллах Ӏазза ва Джалла собаречаьрца ву шуна. Пайхамар ма аллара: «Хаалахь, أن النصر مع الصبر». Толам иза собарца бу. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума тӀехӀоттаелчи, сиха ламазе воьдуш хилла-кх иза, ламаз деш хилла цо. أنه إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Цхьа хӀума элчанна тӀехӀоттаелча, ламазе сихо йора цо аьлла. Цундела адам шена цхьа баланаш, тӀаккха цхьа хӀуманаш тӀеӀиттича, ламазе сихо йолийла цо, иштта Аллах Ӏазза ва Джалла цуьнгара собар доьхийла цо. Иштта и собаре чекхваьлча, Аллах Ӏазза ва Джалла собаречаьрца ву-кх. Аллах собаречаьрца хӀун бохург ду? То есть Аллах Ӏазза ва Джалла царна гӀо а деш, уьш царна Ӏуьналла деш, цаьрца ву-кх иза боху маьӀна ду иза. Аллах собаречаьрца ву аьлча, вайца дуьнен тӀе а воьссина ву боху маьӀна дац иза. Аллах шен Ӏарш тӀехь волушехь вайца ву иза. Вайна гӀо дарца, вай лардарца, вай чӀагӀдарца. И иштта Аллаха массаьрца а ма ву, то есть Ӏарш тӀехь ву Аллах Ӏазза ва Джалла, массо а адамна гуш ду Аллахьна Ӏазза ва Джалла, цуьнан Ӏилма массо а меттехь ду. И маӀиятуллах, то есть Аллах цхьаьна хилар бохуш дерг, иза массаьрца, Аллах массо а хӀума цара деш дерг хаар ду иза. Аллах шен Ӏарш тӀехь волушехь. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, Аллах цхьаьна хилар бохуш дерг хьо ларвеш, хьо хьан Ӏуьналла деш, вочу хӀуманах хьо ларвеш, иштта цхьаьна хилар ду иза. Иза Аллах Делан эвлияашца къаьстина хӀума ду, то есть Аллахьна Ӏазза ва Джалла герга болуш болу муъмин нахаца, бусулба нахаца къаьстина хӀума ду иза. Иштта элира Аллах Дала, иштта оха шу зенне зуьйр ма ду, حتى نعلم المجاهدين منكم. Шух муджахидаш муьлш ду хаалц, والصابرين, собаре чекхбовлуш берш муьлш бу хаалц, ونبلو أخباركم. Иштта шу, яъни шу зуьйр ма ду, шу хабарш, хабарш бохург ду шу, то есть шуьгара аша дина долу, олуш долу хӀуманаш а, аша дийр ду, дийр дац аьлла долу. Иштта шу Ӏамалш а, Аллахьна муьтӀахь хуьлу, ца хуьлу аьлла, диканиг, вониг Ӏамал билгалъяккхарца. Иштта шух бакъверг, харцверг билгалваккхарца. Иштта зуьйр ву боху маьӀна ду иза. Шу зенне зуьйр ма ду, шух муджахӀидаш муьлш ду хаалц. То есть хаалц бохург хӀун ду Аллахьна иштта а ду иза хууш. Вай далле хууш ду иза. То есть иза Ӏилму зухур, Ӏилмул вужуд ду иза. То есть Аллахь Дала иза стага Ӏамал яйина, и Ӏамал хьан гучуяьлча цунна и муха хир ду. Вот иза хаар ду кхузахь дуьйцуш дерг. Аллахь Дала вайна хьан гучуйоккхуш ю и Ӏамал. Вайна а хуур долуш, вайх диканиг мила ву, вайх вониг мила ву хууш. ТӀаккха шух муджахӀид мила ву хаалц. МуджахӀид иза мила ву? Иза Аллахьан дош лакхадаккхарна тӀехь шен са, шен даьхница гӀазот деш верг ву. Ибн Ӏусайминас боху: «هو الذي بذل جهده لإعلاء كلمة الله». Иза ву хьуна Аллахьан дош лакхадаккхарна тӀехь шен къахьегар ша дерг дӀахьовзийна дерг ву хьуна иза боху. «فيشمل المجاهد بعلمه والمجاهد بالسلاح، كلاهما مجاهد في سبيل الله». Иштта муджахӀид аьлча, шиъ а муджахӀид чу лоцу хьуна. Шен Ӏилманца къахьоьгуш волу муджахӀид а, шен герзаца къахьоьгуш волу муджахӀид а. И шиъ а Аллахьан некъа тӀехь муджахӀид ву хьуна боху. Шен герзаца къахьоьгуш верг ву, шен Ӏилманца къахьоьгуш верг ву. И Ӏилма Ӏама а деш, и Ӏилма нахана дӀа а хьоьхуш, и Ӏилма нахана юкъахь даржа а деш. Иза некъах цхьа некъ бу иза, Аллахь Делан шариӀат дӀахӀоттарна боху цо. Иштта тӀом беш волу, масалан, кара герз эцна волу муджахӀид, цо деш долу джихӀад санна, мостагӀий, масалан, царна дуьхьал лаьтташ, тӀаккха царах дин лардеш, тӀаккха ширкаш дуьнен тӀера дӀадоккхуш, тавхӀид дӀахӀоттош волу. «والصابرين». То есть собаре верг а шух билгалваллалц, шух хаалц аьлла. То есть цаьрша Аллахь Дала и гӀазот тӀедиллича а, тӀаккха кхин йолу дика Ӏамалш тӀеэккхича а, уьш кхочуш еш цу тӀехь собаре чекх мила волу хьожуш. Иштта хӀара аяташ ду вайна, собара цуьнан дозалла дуьйцуш даьхкина, тхан Нававис ма-аллара, собар дуьйцуш кхин а дуккха аяташ ду, тӀаккха цу собаре хиларан тӀекхойкхуш а даьхкина. Ткъа цу тӀехь аяташ дийцарна тӀехь тхан кхачам бийр бу вай, Далла сахьтехь тӀедогӀучу хьадисаш, тӀедогӀу дарсашкахь собарца цунах доьзна долуш долу хьадисаш доьшур ду вай. والحمد لله رب العالمين.